Amagoro benki ya umwanchi umurigere wegetaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bo Gusii ekerongwege na litkoria uri abere ritoire kegima nanene kwa bere go kwego kyaso kubwatya emirobere yonsi eritkoria rero ekirorire ne ritkoria halamis chitariki emeronke 3 cyomutyenyi ogatato omwaka bw'ekiribibere na meronke 23 akerobonorire ritkorio moero ryo mutyenyo yiga ogatato nekerotorere nabo mu bure bwazimyo la umoja one Kenya ni go ritkoria rero bwakoro kurubekana ase chinsemo ao imeyense ya Kenya yaragire Eyemo yabona mugorobe kerongo kwarigania SMS Amayia erionkumanye unanara yana kwariganirie asenchera ere yobwekiranu kone ritangani kegima tigatoranyore gatiari ngwariganiretie asenchera ere yobwenge. After the investigation which is ongoing, no stone will be left unturned. Obotuki bwa bene nigo bwachakiwe kubwatikana no gotigerwa chingoma kwa morokiwo yogotebekana goito no mwalimu eskuru ya ng'ombe. And as a president, egere president moikaranse nero omotebinga inchebuna oyo kurwanirero bosibole bw'abantu Kenya. Ogosaba kurwegwa gochiasiraira gokora chingwana cyo bwororo no murayi bwense aso kurwanirero bosibole bwo Kenya. Chaka korengera ina kimukwelika kubwa korengera ina cyukuliku ne serikali kera yarabweligete nigoko be bosi yagayo manyene abasaye kubori wa kwerike meremera abakonye kwegendereria chinga kiechie meremegenderete kubora imense ya Kenya. Mwanchi umurigere ya munaenda manke ngo kwariganira ngumanyia senchera ere yobwekirano ekerango kuinyorero nabakwendera gotonyora sense mere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube gotonyora wetra Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabago tweet wetra Ndizi TV News eri otogendere gusanga manke retariane Everline Osero tokubwatira na nere Joshua Auta kwene kiabu na wekeire asense mo yebimanyererio ngo kwariganto ya chaka senchera yobwekirano korwase county ya Nyamira agwase umuteneneri bwekiombe yokori kabarimu asorosagia rwa Nyamira juma leo ayenekire na bacha kirobotuki kubwatkana nege kore askire gotebekana na omwalimu bw'eskuru ya eyoboroso ya ng'ombe nigabetega kumuita omoroki woyo mona kumutigera chinkoma chintindi nabona nigatebire na bacha kirobotuki bwa bene ege kore nonya nabo abayibuli omoroki woyo babeire bakugikiria. County, and we here because of an assault incident of a grade 4 student who was assaulted by a teacher, and as you can see, we have a multi-agency team on the ground. We have officers from Children's Department, we have officers from the Kenya Police, we have officers from the County Education Office, we have officers from TSC, and we have also officers undercover doing the same investigation. And from the Education Office, the assurance is after the investigation which is ongoing, no stone will be left unturned. Tutamanyeti baituruga ki abana omwana bwata chimba ata ko reporting aki ni ndwarete una bana naroro moibali ochagali omwana okominya kokorera mami ambia mwalimu nataka kuongea na otebi kungaenda darasani sio vizuri bobe sana. Chinga kiecho nigo aseri bagari omu county commissioner bwe county ya Nyamira omu deputy county commissioner asensemo ya Nyamira North Malak na Mai abaga kwene kiabuna omukagero yoberega kubekwa byara asatangira segeta seni kyabanyanyimbo eriogo konya ase obotuki nabo igo kunenki wa mono. We learned of this through social media in the morning. Sources of information, as you know, that is it happened in the Ria Ng'ombe Primary School, in Esise ward in Borabu, and immediately we swung to action. We've already sent a team from the from the Department of Education who have done a very elaborate report about it, and immediately the teacher was arrested. So that should be around 10 to 11 in the morning.
Yeah. By our chairman that nobody should go to school to cause chaos, and the parents should not withdraw their children from the school. The offense has been committed by one teacher, and I believe action is going to be taken. From our deputy county commissioner is that the school is supposed to be a safe zone for a runner. That's issue number one. Issue number two, there are those who are advocating that, we are having difficult children, caning should come back. Corporal punishment will never come back to school. Togotikana nayo nigo enyumba yegekoro kyomo Gusii mwanyagetinge Culture Museum yabage koigoro bene gusego chakiwa bene ase ensemo ya manka iyo gotoka imeye county ya Nyamira yora chikokonya kogenderia egekoro aseboigo ebwate chingiti choro sana echiyo asa abantu barabe bagutarira nago chirigererio muri Keito Vincent Onyancha na ikira naso go chakiwa kwenyumba yo nago twarganira robot yorwa senchira yo bwikirano. Ime ya manga County ya Nyamira Nensemo ebwate chingiti au ane chingiti choro sana gati ye chingiti ye chingamane kobro mburukenge chinguru ebirongo na boigo amo nebisusu gati ye chingiti chinde Okoigoro bene kwenyumba yegekoro mwanyagetinge Heritage Museum nigo kwangusa abantu au barabanchi begekoro konengano motirinde bwenyombe yegekoro George Nyakundi nigate abunenseme yene chigosegeta mono nakoigirira egekoro nerango eliomo Gusii abwate yokoirania egekoro gieito twebire omono oito twachire menu yabande eyo ekagera tukarigereribya sana tuganse kiombeke gieito gekurwanirira chisiro isato lero igo twacha koigora enyomba eliegocha kugacheke Gusii gieito engana boigo ya igwokoboko no director begekoro kurase county ya Nyamira. Our people to appreciate, protect our culture. Ebintu biri byonse abantu baito bale go practice amatuka etire because culture nabeta keire kuoroki wa abantu baito nga this is where we were, this is where we are, and this is where we are going. We need to preserve them whether they are functional or not. Wonsiamo nobino nyambane kurwase county ya Kisii no director begekoro igobaganye gekoro kuligirigwa na konyara kwirenirigwa anena soko bwate chimwe chomo Gusii anene chingekero iga turi asi chingekero ne chinga chitontuna mwanyagetinge mwana bo Gusii yani eriete getinge naryo Gusii eneri tukulyo mogoko ekero togotwara enyencho buneye yachire nga heritage site nere Gusii ego attract abana be school ego attract international researchers ego attract onde bwensi otagete komanyegoro yeke Gusii gati ya bwatani bekyombe kyo mwanyagetinge Heritage Council nigo bago kerege tambukiro gyokolenda eke Gusii kulende litiri kwana keraire kwana getenini egendo nginari kuba kweli gesini niga abantu baitasi muaika bamurega rero turinde abana baito bakine babuguretia amasikani mwana umuiseke kare gare kworokeriguga ari mwangina kuru naba muraborokerigwa gisarate gusisaiga bono rero mangana yiteyo igo twachire kiraria engoro ya twanchire twachira tosemanie buno mwanyagetinga amenyete kare na indi mbinto kiagakorire tacha minto tige bisoranya meino biche minto omomuroyo kerera takoretia Amayia otwariganire gocha eburie gaiga atwegerie takoretia Amayia inche gongoro kwani kola sibundusi mwaigwa marietane Joseph Zakari Miranga cheni bunareri mwana Benato Ngweso na Juliana Mura kurwa bonchari bo murenda lakini muzinilio Kisii County mwanyagetinge Heritage Council
Nigo turasense moya manga aigase twarigereri goro yokwigoro bene komisiamu yegekoro aigase na nyakorere binto maiga yane kurigereria nigo tore nengitie nekegima iyo banganye mate bune cobra nengitie bwato bosongo una chingiti chino nabo aiga no kwewoke na kurigereria gatie binto biregaiga ko reporteria Ndizi TV ritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Mbia mono murikeito Vincent Onyancha ase oroboti ururu ikiranu ekiombe kia amref kubwaterana ne serikali ya kaunti ya Kisii wetra senyagetari ya Kisii Teaching and Referral nigo barure amaigerio gocha segati abanyagetari kubatkana no semya bantu asokonyora echanjo yoburoire bwa COVID-19 okwana chinga kichege karekyo nigo mwaziri bobachenwa se kaunti ya Kisii leo ogega abaga kuboria abantu kogendera wesokia erio kwenyorera echanjo yomurikeito Mildred Momanyi no oroboti urwaso bwime. Ekiombe kia Amref Kenya gekubwaterana ne kaunti ya Kisii gwetera enyagitari ya Kisii Teaching and Referral nigo giakora egeikaro kia bene imeyo muchobosongo elio gukwanira chinchera chire chibwenete kubwatigwa elio kwenekya buna ebinyinyi bya COVID-19 ngogendera bire gutangwa amono burwaire bwa asthma pressure gatia yande amange gatia bali abakirana ngamono muwaziri bwabachenu omoswati Leo Ogega omo chief officer bwabachenu omoswati Gladys Aminga gatia bande kurwa ase county ase omwaziri ateba ebirengo biria tole intwebu na county asokonyora echanjo ya COVID-19 ase ateba nonya na boigo ebinye byombiro na our performance etwalinga at only 36% performance yani in terms of vaccination uptake. Lakini bona igatuikire 47% which is very good for us. Ekera tongwe kombe ya intwe national performance yere 38% igo tole buya Gusii tokolete buya wa Kisii county tokolete buya at 47% against the county yere 38 national yere 38%. Igo na botogwe yakige kuba as a foundation ya ito ya Mastercard buno bokonyo bubo gwetera through CDC Africa then ya trickle down to Amref toko bayina nirimbu yamono na abanyagitari baito yamono igabantu baito ekaro tubwate that opportunity with us tigato nyare ko utilize the services kero mukorangirwa n'abanyagitari ninchu karu nyora vaccination ye mubeso ko bamukwobo ekene ngeringa kukoira na birenze byansire kwa bikoira na ansera kinyo binyinyi bimbero na kikiagara na kwananga mbo baise kwasi mu matebe ne ruire bwatire nse tigatuti akarobo gotinse na intu etoko konga goti gore rinde to nyare ko boye eliminate yani toto omoteneri kurwa ase kiombe gia Amref Kenya Jora Monditi nigatebire ase okubwaterana kwabo ne county ya Kisii nigo gwakonyire mono kwenekya buna abantongonyora bale echanje yu nyare kwa pakolanga twanyare kwa kubwaterana ne county government ya Gusii oimokererie igoro abantu bose namba y'abantu baje bakonyora vaccine ya COVID-19. So yo tokira nile county yetu muwasiri Lea Ogega mama chief officer Madam Gladys Aminga singing yo to support as a county because to ikire tokuboria abantu baita kero abantu abanyagitari bakire ase ebinyoro byeno esokia sobonge monyore vaccine ya COVID-19 ande mogenda asnyagitari na boigo na mokonyora vaccine ya COVID-19. Oyo mobwa abanyagitari abo nigo atebire echanje ya COVID-19 nero ase asabire abantu gwesokia na konyora echanje yo. Ende kanengeri ngamariyo ya asnyagitari cyonsi cy'ikikuge cyanjo Kisii county ngino na ende gabirwa free of charge. Otherwise wetera se obushirika ya Amref negenda to kuchi outreach so oyo minto amategara ni korale bawete kinyarugi yao kubujanje yo igonye toranyore janje yo bayikange onye unaye egerebe complete corona naire terasira igenda to kurokia sala minto bakobora libugase libugo lakini batamanyeti Guripotelia itasenikia Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi.
Miyamano murikeito Mildred Mumanyi ase oroboti urwa babwatani ao nigo baumirana n'abana boda boda ase omuchiokeroka erio gukwanira ali arengete a sector yo Burundi bw'epigipigi anene ase ogwakane bango erio gukinia magendero ye county egati abari baikirana mu MC Origoma Nyambega Gisesa Kennedy Ngwenyu yoro mu waziri w'ekisemi ase county Nyamira negati abari ababa wekirana abo babori abana boda boda koba aba usoko babaigeno nanene gwakane bango erio kinia amagendero muri kyoito job manki norbotiuru kena abere ngo batete igore amangana yebango ebangetu what we against to abageniri neve fruit for abantu bado boda boda bamasaba not na nje na bageni muno mo nyagero wo boda boda masaba not na ni mbwate kerenga na ni ndoje muna togo chokone ka kuchibotwa through serikali yetu ya county government ya Nyalimira boda ta chandu ebangera orungora na ebintu binde biro bimbi bwati mbakole bwango iga nanje nimbe ngo bwati ngufuatira geregendo ekera bana boda boda bakorusie bango ebe no mochoko eshida teboro friction between boda boda ne county ebange kusanyigo buya na ande kero yachire sori bana boda boda bango bakorune nyinge ebintu basabire bikeigo bache baikaranse bibangu na ande babinyore ebintu ngachishedi ne chipara chingiya ne chinyagitari ngakeroka tuwate keroka na ligoma chiro sugule no ekaro monto mire ebinde byaba ekaro banyirure ndonye tumie wagacha chipara ko gorama lyogo kuchisenya gitari cheito na tunyire se jiskuru cheito mono jiskuru abana bari bagosomera CICD abasibati nigo bagenderete n'umukia bwekwebokia iri okwerigeria bunenchira Eyemo yo kwegendereria abasibati abukura se kiombe kimanyikanite buna Hope of Africa nigo bono bakorira mange ayo abeire gakobakonya anene buna okorosia ebikabu wetera ase amagoma ya matoke egatia yanda mange nabono nigo baborire kogendera gusirwa iri okwegendereria muri Keito Frida Kerubo no roboti uraso bwikiranu Bunenchera Eyemo yo kwegendereria niga abasubati bakiramo na korosi kiombe gya Hope of Africa ekyo kyagwasemya abasubati buna babwenete kwenyorera engere yabo yakerarituko gosanga no munyakerogobo nigo airabuna nigo bakuya chianga kirekire kinene gwetania ekerengo na gochimita elyo korosi echiabana ese bono iga chi project nchiroro tukugate togendererati echimo chiabo nigoro yo bosoni wichianga tokwenda tuagura mitumba ichichire oversize tuacha tuachikei tuarosia chianga chisaine abana bakemba kana n'abantu abanene nana botuguchione buya tuanyore faida korende orogongo rwa Gusii nigoro chiete nguma ase ogosimeka amatoke abasubati abo nigo bayimukiriye getambukero na korosia ebikabu korwase amagoma one project tuacha togacha kibono iga neje iga muroche togendera ta korosi na kieke murocherete ebikabu ebiga biraiga ebiga birosiri kuruga somo gombo bugomiri amagombo yo iga nonya mu myoroche oreiga oyo go buruka ino yo bweke sukari kerigieke Gusii tanke sukari yeke tissue culture kerigieke Gusii na kieke muroche kere very strong iga ekerenga kiabo ekenene nesegeto ase omusubati elio gwetenenera abasubati nigo bakonyekire gwetera amaegelio babere bakonyora elio kwegendereria ase obogima bwabo arafu nande samutera musinko igeli turabana nabandi bari interested no gusoma bamanye bunange kibagosona at least kero monta manyire gusona nabakwendo anakitegemera ubora nani jarani nabakwiki gusona kyo muntu ponya wakaro nane repair at the end of the day also ana siri 100 ndekega ya konyira abantu abange buna bono konyarore abantu buna patali yani kuja igaso kubima batari konyara umuntu nabagutekera cyo dikende byose nabotoko mwegeri free of charge gosanga no muchakibwe kyombekyo nigo airabuna nigo kyangusira bange gwetera chi project aneno mono ase ogwoncherira gwechimbwa ase nonya nabo bataranyora bokonyi bonde bwensi tukaratira tonyo ngora abange nabayiga ko bachakere bunane musyo byombe bachichamo egere karo twabara musiri asokwenga kuria disiko wa project nebare iranyara ko bagendereria naba muraba igana barutubaga tubarusi kurwasa marwime nabarutunyara ko baye project kuruga ubuna twaje tamo
Twana kanyana kokonya kondo wensi nigo kokonya goko kurase mibuko yeito into abanyene. Nonya banyorire echiro mbaganetiye gosirwa asense moyo konyora chimashine ekyo kigo chanja ebikabu naboigo obotumeki no boteneneri bw'ekibesa elyo ko batanga kwirenera chimbwa chimbe. Igo bono tugusabanga tuise konyora funders gose donors abantu batokonye no ene county government yeito n'abantu bande egere at least tonyore ebintu ebiga kolende nigo bene kibuna chinga kibarasirwe mbabe bakorosia ebitamba byobochenu by'abasubati nabo igo pampas gwetera amagoma ya matoke no ene bintu bine bya bire west kuna bono rocho ya kwarura iga ebinabo bikotumeka korosi no pampas no sanitary towels na andebi nabo bikorosibwa byabachitukia ekiga basubati bakumina. So if we could get machines, tonyora abantu bago donate towards DCBO. Nabo tuwarenge abantu baitu na obarengo konyi. Frida Kerubo, Ndizi TV. Abasayi nigo bagenderete kuboriwa wesokia na kweri gose kwerikia ase byombe ao nanene koligia gose gokora emirimo y'amaboko unenchere Eyemo yo kwegenderia chinga kemirimo yagenderete kubora imense ya Kenya no bugima gokonga amanke nigo twariganire na Brighton Makori. Ebyombe binge kero byajakire gokora obukoreri bwaye mbirigoji byagendera asa matuka mange kolende sekyombe kya Gusii youth bunge zako nigo kyabeire gekugendera na gusaseri asa matuka mange sorgongo rwa Gusii baokwana segekaro kyokora omwaka wejirubire nemerongebere nebere bakorawa no munyakero wabo ashamoronya nigo bono banyarire bakobori abamenyi be county ya Kisii amo neri ya Nyamira wesoyi na kweriki ase ekyombe ekyo eri kwegendereria abantu baitonga baelike na kwendera kweriki na youth bunge kera youth bunge buna ya chiti yakonyire nande yachenchiria magima y'abantu baito buna tuachagite n'abana chama bakaboni gatwatirire paka abana chama baikire 6,000 na bosio ngana na moronya ni gatebruna ukweriki sesakeye nigeragere omuntu kwegendera chigasira chiakeire nande enchiyo kenye aneno nyore gasi ebese guchi yako omweri bwe omutienyi nebesenke okonyora amadeni agoichoreri bakura sinyuna kyu ngajuna kyu wansa gutumeka ebese ye lakini mwana kero gwachira so ebiashara gusubu onchoreri obutokora buna youth bunge abuko mukiero none 1,100 1,200 twanye beka ase investment yago sasa ebiashara eyibono kero okoligereria ase lituko okorosi bese chinyinge nande chingi yakubu omuntu oro office boigo nanyaraga kwerera ngaki banyarire bagosira ebyombe aho esake ya kinira ase myaka ye 5-10 ase kirenge kenene byogosira abasae abangina n'abalemavu anene n'abantu bonse baito bagusii gwetera chironi boigo moronya nanyaraga kwerera naki banyarite bakwenyorera ligesa linene ase omwaka oeta anene bona ase omwaka oerire olio 2022 nigo twacha nande twarigereria bitabo byaito yarorekanire nga ntwarosetia mali agoikerera na chiringi milioni 10 eitwacha korora naki egasi yakoretwe nande amali ana kiago chikonyara koba akoenderera gusiria sake yasogokina kwa ugochigosio aya narabwate agokwana igoro yekerenga babwate gochasa matuko alebosio kugura branch ya Kisii county cheito ntuboni go tubwate headquarter itere Kisii town lakini tutaite kugura branch Nyamira nande tomente staff gusitulike abasaye banda abangoro irinde banyara ko bagotokonya guikira abantu bonsi ya county yeito ya Kisii omosubati masibamera oyi oro moteneneri which cooperative ase county ya Kisii nere niganyareka okwanaya anekeraikirana ase karo ekyo igo tigato to rigererie biashara bieto to encourage each other youth bari mashinani batabwati kende bagokora tigato ba encourage bajo nyisake ya youth ekegera into youth to understand it tumete mechande yeto buna abasai tigato so ega to encourage each other so that we become self reliant abo okonyora chibesa obeka kaduka kabo obeke wholesale yao obeke amatoke okore agribusiness boigo ni gwanyarire kagusegeta abasae anene kyombeke kya Gusii youth bunge sako otumeka chinjera chekerero. COVID taught us a lot of things and COVID taught us we can also do our work even from home, so we are encouraging them to change their bylaws so that
they include the virtual meetings. It's not necessary for all of us to come for these AGMs. The ones who have small babies who can't come for meetings, we encourage them. We do teleconferencing through their phones. They can follow up what is happening in this meeting properly. They can even participate. They can contribute. So we are encouraging them to change their bylaws so that they are in tandem with the current situation we are facing in the country. Ngoripoti rigetaseni Candice TV ededariane Brighton Makori. Horvati orura ya Brighton Makori na rogotoreto mwerio wa mayense masenchera ere yobwekira nukorende chikoraga chinsa isatoa ya munenda mangino chikwenyora asenchera ere yobwekiranu gendera gutwara uburgereri burubya iri tariane Everline Osero twabwatirana nere Joshua Auta kwene kya wekeire asense muyimanyiririo.